Beng hi alo chhet kan ta ni oi chon lu wa khanin oi tam ta alo tung kai to mi on min lo tung kai ve to helin no ta ni lo ta se es kanai ve na hen Beng hi alo chhet kan ta ni Beng chhet hi lo re pathian ne na ve tam ta tung kai ka tung kai cha na chu oi chun chon lu kan je ta khan alo khen ta ni ta ni oi len se lo na a chen to khop mai ke tam ta sun lu shela ba pastor tian thana te la he kan le apula ka thua a thu sai ka kan chwa re re mo ni to ya khop chuan ka beng kha a che ko a so ba ge damna hi ka beng se em ba oi chon lu wa khanin oi tam ta alo tung kai to mi on min lo tung kai ve to helin no ta ni lo ta se es kanai ve na hen kan es ko persu atom ko shia de la putia ta de es kanai o to su se ana isoni adikol putia la so yi abul ko on ka sa ti so re lo ba abul nai ba su ka sa so ni atam su ani hi thyroid zai to ni koi a o volume ni aniam hela ka ben se to si putia ko be na ilo na be ne la iso ka ni yeti Rodawla. Kaya siyang lutang nini. Kanina to ni. Kasi ka kami lutang. Meron na to nini. Oh, meron na. Kanina. Dile. Iyan ka to nini. Katiye. Iyan ka sa iyan. Siya He is Lord. He is Lord. He is Lord. He is Lord. Amen. Hallelujah. Kasi alam pa yung buwan ni. Amin ki an ki china, an ki china. Kung di sumel nito doktor na tuan energy bang ani dia tam mo yung mo china ang siya ngai ba. Zaira kami ki na zo atam. Kung di sa dia ben to to. Ari perfect ka. Amen alam pa si Panginoon mo siya. Ang thakana are leite mas duna hin tok tai tang hana dam mia a hian te ho a thangna te lo hiat bil den ti ti to zo ma adura tu le dam ve kane Cumi afun thak le na thi tu na kana tam pa. Amen alam pa si Panginoon mo siya. tu pite ne a khel he a kham to ka ana thina der po de der thamam lo ba chin de lok khen ko han ana e me ma sa dam na thu pon jang han tu mi pakhat ma na um ta lo ba dam ta ni Amen alam pa si Panginoon mo siya. Izana khar arai sai ke bu khapro alam dak to hi zu zani na ar par swag na mani Amen. hair transplant and tida right side ng panghir at ang natin delay na nagpata zar ni so zalin from Thailand ang kanalaw naman ito. Amen alam pa si Panginoon mo siya.